tuvatuva ni bose ni mataka. Kerekere saka vei kemuni na turaga, italatala qase kei na tuirara levu ni veiwasewase. Eda sa na kidavaki ira ena dua na vakasausau na matasere totoka, na matasere e rawa ni da rogoca ka da kila ni sa vakatakilai ira na nodra matasere kei na sere rogorogo vinaka, oya na iwasewase vakaturaga, na iWasewase Levu o Lau. Meda kidavaki ira ena dua na vakasausau. Liutaki ira tiko na turaga na italatala qase, na italatala qase, na iWasewase o Lau, ni sa bula vinaka saka. Vinaka vakalevu na nomuni veivakauti tiko mai kei na veiliutaki ena bogi nikua. Kerea me da sa lai yacuva me da masu. Jiova na Kalou levu, keimami marau, keimami sere ena reki kei na marau kei na vakavinavinaka. Ni keimami marautaka tiko na yabaki 190 kei na vakacaberi na nomuni lotu ena matavure mai na yavu toka Tuboulau, 1835, me yacova mai na yabaki oqo. Ka na vakacaberi tiko ga ena veigauna kece. Ka keimami sa mai raica na kena rarama na veisau. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka, keimami cabora na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni qai vakalougatataka. Maroroya na veiliutaki, gone turaga na qase levu, nodra ivukevuke, gone turaga na vunivola levu, nodra ivukevuke. Veiwasewase kece. Bula na italatala qase, na italatala ni veitabacakacaka, na veikoronivuli. Ka vaka tale kina nodra bula na ivavakoso lotu. Keimami vakavinavinaka ni keimami sa vakarurugi tiko ga ena nomuni serau tabu. Mo na masu ni vakavinavinaka sa cabo ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Ena bose ni wasewase o Lau ena yabaki sa oqo e digitaki kina na tabacakacaka o Fulaga me matataka na iwasewase na lagalaga sere ni bose o Viti, ka ra kerea saka tiko na turaga na italatala qase, na qase o Lau, me buli ka lagati e dua na sere me vakananumi kina na kena cabe mai na lotu ena 190 na yabaki sa oti. Era sega ni yaco kece sara mai na lewe ni tabacakacaka mai vanua. Rau sa mani mai sema e rua na valenilotu ga e Suva, ka ra lewe tale tiko ga ni matasere levu ni wasewase o Lau. Na valenilotu mai Vatuyalewa ena iwasewase o Naitasiri, kei Ketesa ena iwasewase o Davuilevu. Era sema tale ga kina o ira na lewe ni yavusa o Vulaga ka ra tu vakacakacaka ena koro turaga e Suva kei na veivanua voleka, me ra matataka kina na matasere totoka ni wasewase levu, na wasewase vakaturaga o Lau. Na sere ni kena vakananumi na yabaki 190 ni cabe ni lotu, era bulia ka biuta vata na kena ilagalaga e dua na turaga, o Jone Waigaga. Kerekere, kerea ni o ni yaloyalo mada mai, ni vakabula mada mai vei ira na noda ivavakoso era vakarorogo tiko yani. Vinaka vakalevu, Jone Waigaga mai Vulaga, mai na Yatu Lau, ka ra liutaka tale tiko ga na matasere ena yakavi edaidai. Na sere era na lagata vei keda ko e toka ena tiki 1, vakarautaki na sere ni matasere, na sere ni wasewase o Lau, Eda Soko Voli. Au kerea me dua tale mada na noda vakasausau, da vakasausautaki ira na wekada mai na iwasewase levu o Lau. Toka vakaoti na italanoa ni kena soko voli na waqa ni lotu ena loma ni 190 na yabaki, ka vakila deivaki tu na soko ni waqa oya na vanua vakaturaga, na yasana vakaturaga o Lau kei na kena lotu. Turaga na italatala qase ni wasewase o Lau, na italatala qase Joeli Buredua, kei na tuirara levu ni wasewase, vinaka saka vakalevu na veiliutaki ki na matasere totoka oqo. Da vakavinavinaka vakalevu ki na valenilotu e rua ena veimatataki, ena nodra matataki tiko o ira na turaga kei ira na marama mai vanua ena vuku ni solevu ni lagalaga sere kei na soli ena yabaki oqo. Era a sa tekivuna tiko mai na cakacaka bibi oqo ena loma ni yabaki oqo ena January, baleta era kila tiko na bibi ni yabaki oqo, 2025. Oqo e kena itoma wale ga. Ena vakuri tiko na nodra soqo se na nodra marau tiko na iwasewase levu o Lau me yacova sara yani na ika12 ni siga ni vula o Okotova. Ka ra sa veisureti tu yani ki na veiwasewase. Your land